Mienh muoz aac, yie oix gorngv joux waac bun mienh muoz zorqv daaih longx-longx hnamv mangc. Mbuo naaiv Tin-Hungh mienh gorngv heuc baamh mienh nor, mv sienx Tin-Hungh wuov deix naaiv loz-hnoi lo gorngv heuc m'zing gungh gangc nor. Ninh mbuo longx-longx hnamv mbuo naaiv daic mingh liuz, ninh daaih daic mingh niaa. Daic mingh liuz ninh mv maaih aengx gorngv aengx da'nqaang daaih liuz aengx nangh daaih liuz mbuo aengx hiuv duqv, aengx cuotv nzunc seix daaih mbuo hiuv duqv mbuo gorngv, o, zinh ndaangc oix seix naaic nor mv maaih niaa. Liuz zoux hnyouv naaiv mbuo naaic zuqc nzauh gorn hnoi-hnoi naaiv gengh se oix longc nyaanh camv gorn gengh se yie oix benx yie oix butv zoih daaih longc mengh dauh. Aa, meih naaic gengh la'kuqv gorn jangx longx maah. Hnangv meih zornc duqv nyaanh zinh camv gorn, maaiz duqv ndau jangv, maaiz duqv biauv nzueic gorn, i buo san biauv hlo gorn, 20 lengh cin square feet daaih liuz, dangh meih benx baengc daaih liuz, dangx lamh dangx qiex liuz, meih deix ga'naaiv naaic bun haaix dauh aac? Meih daic mingh liuz meih mv haih nyiex jienv meih deix ndau mingh, yaac mv haih nyiex jienv meih norm biauv mingh, liuz meih yaac mv haih nyiex jienv meih deix nyaanh zinh mingh. Liuz aeqv, duqv yiemc lui-houx yaauc nyei zuqv jienv mingh hnangv. Liuz mbu'zorng hungx faaux lungh liuz mengh dauh yaac mv maaih meih niaa, mv maaih dauh ceng meih niaa. Dongh meih oix longc gorn njiec qaqv bietv wuov norm mengh dauh wuov naaic ziangx mi'aqv. Dongh meih duqv tengx jiex nyei mienh aqv, ninh mbuo se jangx douc meih lorqc. Ninh mbuo gorngv, o, m'daaih lov hnyouv longx nyei nor, mbu'naaic hnangv. Ninh keix tengx jiex yie nyei nor. Aeqv, dongh wuov caux meih benx win-wangv wuov deix corc gorngv a'hneiv daic seix ga'maah daic maaih leih. Corc longx longx corc aengx gorngv seix ga'maah daic mv cing niaa. Mengh dauh yaac ziangx mi'aqv, zinh zoih yaac ndortv nzengc mi'aqv. Liuz mv nzunc hnoi se gorngv ei Tin-Hungh mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, ei wuov Ging-Sou gorngv lorh nor, mbuo sienx longx Tin-Hungh wuov deix nor se daic mingh naaic, mbuo nyei sin-sei naaic aengx njiec ndau benx nie. Mv baac mbuo yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, Janx-Meigaa waac gorngv maaih soul caux spirit, mbuo gorngv lingh wuonh. Naaiv dongh naaic lingh wuonh naaic duqv mingh tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem. Wuov Ging-Sou gorngv hnangv naaic aqv. Aeqv, mv sienx nyei mienh naaiv mv duqv mingh hnangv naaic gorngv. Liuz nor, hnangv naaic nor mbuo ziangh jienv yiem naaiv seix zaangc naaiv haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, kuh yiem kuh nyanc yaac longx nyei, mv baac mv dungx ba'laqc zorqv mbuo nyei hnyouv naaic guaax taux nzengc naaiv baamh gen nyei ga'naaiv. Hnoi-hnoi oix longc nyaanh zinh camv, oix longc mengh dauh, oix maaih naaiv oix maaih wuov, mienh maaih mbuo yaac oix maaih. Mv zeiz naaiv corc aengx oix maaih gauh camv deix mienh liuz mbuo ziouc daaih duqv mengh dauh gauh longx, mienh gauh ceng gauh taaih gorngv m'dauh lov naaic benx gau, gengh se butv zoih gau, yaac guai gau, fai naaic meih dangx qiex liuz deix mengh dauh naaic ziangx nzengc mi'aqv. Gauh longx jiex naaic, mbuo yiem seix zaangc naaic mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv. Meih mv zuqc daaih dangh gorngv zuqc butv zoih liuz cingx daaih tengx mienh. Meih mv zuqc gorngv daaih dangh zuqc maaih zinh nyaanh camv daaih mingh bun mienh liuz cingx daaih gorngv naaic kuv sic, mv zeiz lorqc. Meih gorngv waac longx nyei orn mienh nyei hnyouv. Meih maaih doix zuqc mienh qiemx zuqc longc tengx haaix nyungc meih mingh tengx deix. Maaih ziangh hoc naaic benx kuv sic naaic longx nyei jauv. Gorngv waac longx nyei orn mienh nyei hnyouv lo haic, mv deix naaiv benx kuv sic haih tengx duqv mbuo. Mbuo gorngv cong-mengh naaic maaih yaac longx nyei, mv baac cong-mengh naaic maaih camv daaih naaic benx hlaang daaih hopv jienv ganh nyei jaang, kouv gorx, guai yaac guai daaih kouv, ba'laqc hngongx yaac kouv, mv maaih nyungc longx lorqc yiem naaiv seix zaangc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.